Ӏабдуллас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Ӏалайкум биссидкъ», аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бакъдерг дуьйцийла аша, боху пайхамаро. Бакъ луьйлийла шу, боху. «Фа инна сидкъа яхӀди илал бирр». Цу бакъ лийро стаг бакъахь воккху шуна, боху пайхамаро. И стаг таво шуна цу бакъдерг дийцаро. «Ва иннал бирра яхӀди илал джанна». Амма и стаг тавеллачул тӀаьхьа, и стаг ялсамане вуьгу шуна, боху пайхамаро. «Ва инна раджула ясдукъу хьатта юктаба Ӏиндаллахи сиддикъан». И стаг бакълуьйш хуьлу, бакълуьйш хуьлу иза, тӀаьххьара иза АллахӀан гергара дӀавазо сиддикъан олий. Бакълуьйш верг ву иза олий, АллахӀан гергара дӀавазош ву и, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва ийякум вал казиб», аьлла цул тӀаьхьа пайхамаро. Шуна тӀехь ду шуна хастаргахь лардалар. Хастарг ма дийцалаш, боху пайхамаро. «Фа иннал казиба яхӀди илал фуджур». Цу хастарг дийцаро стаг талхаво шуна. «Вал фуджуру яхӀди илан нар». Амма и стаг телхинчул тӀаьхьа, и стаг жоьжахати чу воьду шуна, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва инна раджула лаякзибу хьатта юктаба Ӏиндаллахи каззаба». И стаг хастарг дуьйций, дуьйций, тӀаьххьара АллахӀан гергара дӀавазо и стаг харцлуьйш ву олий. Каззаб ву иза олий, АллахӀан гергара дӀавазо и, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра имам Бухарис, имам Муслимас дийцина ду яра риваят. Абу ХӀурайрато дийцина риваятангахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Аятул мунафикъи саласун». Мунафикъ стеган кхоъ билгало ю аьлла. Хьалхара ерг: «Иза хьаддаса казиб», ша къамел дешхьана шен къамеланга харц луьй иза аьлла. Къамел дешхьана Ӏехаво цо шен къамелангахь, аьлла пайхамаро. ШолгӀаниг: «Ва иза ваӀада ахлафа», ша цхьа чӀагӀо йича, шен чӀагӀо лар ца йо цо аьлла. КхоалгӀаниг: «Ва иза тумина хана», шен цхьа аманат шайга делча, шайга цхьа тешам шайга хьакховдийча, ямарт волу иза, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен тешам чекх ца волу, шен аманат лар ца до цо, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра имам Бухарис, имам Муслимас дийцина ду. Кхечу риваятангахь пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Къулил хьакъ валав кана мурран». Бакъдерг алахь, и мел хьайна къехь далахь а ала. Бакъдерг дийцалаш, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцаш долу хӀума мел чӀогӀа хьуна хала далахь а ала, мел къехь далахь а иза. Имам Тирмизис дийцина риваятангахь вай пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Вайлун лиллази юхьаддису бил хьадиси лиюдхьика бихил къавм фаякзибу». Цхьа хьенех динарг вело гӀерташ, цуьнан самукъадаккха гӀерташ, цуьнга харцдерг дийцинарг милла валахь, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъазло ю цунна, аьлла пайхамаро. «Вайлун лаху», аьлла цул тӀаьхьа пайхамаро, декъазло ю цунна аьлла. «Вайлун лаху», цул тӀаьхьа аьлла пайхамаро, декъазло ю цунна аьлла. Кхоузза пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, декъазло ма ю цу стагана аьлла. Цхьа хьенех динарг я цхьа адамаш дело гӀерташ, харцдерг дийцинарг милла валахь, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, декъазло ю цунна аьлла, кхоузза тӀечӀагӀдина пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.